Patipi to masina jongo. Patipi, patipi jongo masina, gense. Gense, patei. Gense jongo masina. Gense. Masina jongo lako patei. Masina. Gense. Patei. Patei dolo jong. Paturun ni me. Oh, saudara, ini mah. Oi. Iya, sa kuangan. Iya, memang kau bakar sih, kau. Memang ada rasa. Iya. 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 La kikua tontong bangkami katabe' nenne' kamisiman lako te mai torroan siambe', torroan sindo'. Angganna kikua tabe' lako to manda' sipobayu-bayu lomba'na, to bintin siposarong-sarong kalua'na lan te lepongan tondok digente' to parengnge'. Tae' kupasalian rinding kupalekona mananga banua. Belanna susimo te mai katongkonan, temo te mai kamadandenan. Sisonda to lambang bangki te mai rara buku rampo tongkon sisolon to unnorongki te mai katongkonan, na belanna denpa te mai torroan to matuanta tu rampo tongkon, iamotu torroan to matuanta dio mai Karassik ba'tu Papa Apebi tu rampo mempatu borona lako to Palu, nakua inde anak kampo angganna to ma'rapu tallang. Karampoammi untongkonni allo lekona inde siulu' ba'tu indo'. Langngan kitarima ma'bulo lollong, rekke kirande pala', ma'umburan tang tiseno. Dennopa nalan te katongkonanta, anta tontong naria tannun kada rapa', nenne' nasaladan di palambiranki mabanne, katamopurangki, pakikua belanna inang kamu ri kamu to ponno ranggaina, to maluang kamu batu ba'tengmi, to masindung kamu pa'inawammi, na kamu murampa torro meloki lalu pa'inanta massola nasang, nalan te katongkonan Tatontong salu rapa' sola nasang. Bai iamoto kikua kurre sumanga'. Natontong passakkena Puang Matua lako batang di kaleta. Ini lah, katut ya. Sudah. Oh iya. Iya, pertama kaporo lako kopi. Male poko mesa tua. Seterusna, denpa te buku rampo tongkon. Iamotu Reski Danduru. Tu Sambale mai Palambe, rampo mpatu to bano. Na lammo panna to mate ma'dokko. Oh, lobangkomi sitiro te mai buku rampo tongkon. Iya. Nah, makanya. Oke. Iyo, lako kamu to ma'rapu, nabuarkan apa dipamale te mai disanga kumua salu kadadian. Jadi ko sipakada-kada mokomi to. Na mipamale dako. Oh, iya, iya, iya. Iya, iya. Da'dua mo to. Oh, Jong. Jong. Jong to parkiran, Jong, oh. Ini jama bai. Iyo. Jong sia bangko male rokko. Nalonting kan ini. Iyo, na pangirusan na pangirusan kan. Apa yang bikin? Oh, ini kalau ada yang pernah, ini terus lama. Tuh, anak. Iya, Pak, iya, Pak. Iya, iya. Mana ni, Manjung? Rambu Solo to, anu. Umpamana to kareba te kang turun indo' lo' boko. Bisara kakayu kayu ti. Itu anu na sama, bos, kan keluarga toh. Jadi kami pokada ki siapi kayu, yang ada to ko ki dona ke. Ini aku parunna, paru itu mang. Pokoknya bagian dalam balangna. Iya. Iya, mau digoreng, iya, iya. Aku lako minta kayak itu dulu, nah. Belum mana tingkam bai. Tuh, anu palangan dulu tuh. Ada. Kemarin mati tingkam bai juga. Hah? Kemarin mati tingkam bai. Kemarin mati tingkam. Ya, talingan itu mah. Oh, itu. Ya, ya itu. Digoreng-goreng. Limpa itu komite misa. Limpa, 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 limpa. Limpana. Oh, iya. 100 jadi di rumah ya. Bela. Ena ditapai berkuda taruh. 100 pisan. Ena. Betul. Keke moto. 110. Pira? 150 itu dia mau tarapak ya. Pisan. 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 Hah? Marah korgi. Mana ka nenekmu, saudara? Nenekmu? Maramu kan kami. Tasu malam ni. Malam. Eh? Nak mana? Susan.